brothers and my dear sisters. This is Hajara Tampuna Herbal Clinic. I'm presenting that let you know that now past is a bad sickness to destroy human being. Past can let every sickness in your body come out. It can give you waist pain, leg pain, low sperm count. Past can let anytime you have a headache, stomach pain, past can give that. Many of the people have a low sperm count. I can tell you, my brother, that it's problem of past. Believe me, that past can cause that problem. And our women now, somebody will get a period, they can suffer, the period cannot come. I let 2 days or 1 day. Some of the period can come close, some of period before the period come, red, black, or white things can come out before the period. It's a problem for you. I want to tell my sister that it's problem of past. Past can do that. 2 months, 4 months, the baby cannot move very well. I want to tell my sister that it's a past problem. Come to me. Come very close to Ajara Tampura, Professor Ajara Tampura. Get better medicine and solve your problem. Just wait, my brother. I want to tell you that you with your woman, if you come very close to each other, you pour it. The rest one, holding each other, you will suffer in bed. Come out, you look at a fresh boy, look at a fresh woman, cannot get in. Now come very close to Ajara Tampura. Have better treatment, and your sense can be very nice for you, and your woman can be enjoying for you. Also problem, also disturbing you, typhoid, diabetes, after you come very close to me. I have better treatment. Let everything you sit down on your house have Ajara Tampura for test. Is the one. If you have this on your vehicle, in your plane, everywhere you are go, you talk better thing, you talk better takeaway, you talk better any food. Get this one and take 1 teaspoon, inshallah. Getting your free toilet, even the dirty way, it won't close inside. It will come out and let your waist to be smooth, everything smooth, your stomach smooth. Thank you, my dear brothers, my dear sisters, everything. Remember that Ajara Tampere, my prophet Ajara Tampere is around. Adwuma wɔ hɔ na sɛ woyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ na woatumi ayɛ akwanti aba. Audio Jungle. This is better video. Shege. Video ŋɔ maa, video ŋɔ maa di chaŋya zaa, di chaŋya. N pa nya video maa ya, n da, n yi, n ta. N pa nya video nim maa dibaata. Di chaŋ maa, ŋɔ din viɛli yaɣi. Pumpɔŋɔ video nim ata ka n pa mali maa. Wow! Kai! Bia ŋɔ kpaŋ o maŋa ka Satan gba kpaŋ o maŋa. So kamina maa ka n bɔla na ti ti zi business ŋɔ shee. Ka o yuli Peter. Peter, this is Abba Mohammed. Nice to meet you. Nice to meet you. You know, he agreed to do the job. So I think you just have to explain further and see maybe you get it clear. And then he has he even do some this thing. He has done about 7 or more videos. And so I think you have to check and see if it's good for your this. Okay, yes. Mm-hmm. Yes. Yes. Yeah, I like what I'm seeing. Okay. I like what I'm seeing. This is what I'm searching for. But the quality needs to be better. Mm-hmm. I can sell this, but my customers demand better quality. Okay. So, yeah, you need to improve. My laptop can do better than this. Okay. Mm-hmm. So, what I have a brand new laptop. Let me give you my laptop. Okay. Can you use it to snap the pictures? Okay. So this is a brand new laptop. It's a new laptop, right? Mm-hmm. Brand new, with a high quality camera. Okay, okay. Mm-hmm. If you snap the videos, I will buy them for you. I have the customers who want to watch. Okay. I can sell it. Okay. The quality, I need the quality. Okay. Without quality, I will not buy. Wow. So, That he can do more than this. He can do more than this. I believe you. If he does more than this, I will buy it from you. Wow. Okay. So, I think it's him. So, you take your laptop. Yes. He's very strong. And then he's bold too, he can do it. Yeah, no, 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 no. No, no, no. I. Now when you're hey, you're more than that. More than that, or I will buy more than that. That's nice. Yeah. That's nice. Come on, 1 week last. 1 week. He's asking how long will you be here? And I say in 1 week time you'll be going back. Yes, in 1 week I will go back to the Netherlands. Okay. Mm-hmm. But if you can give me samples or results faster, I will be happy. Okay. Then I can see it. Okay. Before I go back. Okay. He can do it. I come. He can do it. Mm. But I know Ghanaians, they always say they can do, but I want to see the results. Yeah. You know how it goes. I will call you and say I will come. Okay. I'm coming. Oh, Okay. Go away. I want to see results. Okay. Mami, muna ni bishama ti pa gari daŋ. Zuɣu ti bi tɔɣisi ni taba ka kɔŋ gbubili n kuvura n kuvura n kuvura. Fine, ti tɛm mala problem. N ku bɔri ni yɛla kama mami deal maa mi na shɛli n tooi niŋ o. So a ni tooi niŋ maa silimiin maa mi silimiingi n nyɛ o. Aba man silimiingi n nyɛ o. So ti kɔŋ niŋ kama laɣa maa yi kana. Ti ku upload video ka di laɣa maa kana. O nyɛ silimiingi maa kama lee su kama su 70% laɣa maa puuni so that ka n su 30% because man maa ni su silimiinga maa Ɛhɛn so ti bi tɔɣisi neei taba la ka ku yɛn gbubi li maa mi ti ti yɛn malila problem Ɛhɛn din ka n ku Tonzi, Tonzi, a nyɛ jɛrigu n tooi ka ku nyɛ jɛrigu ka o ʒiya n bɔŋɔ. Kaman wula? A nyɛ jɛrigu ŋɔ. A yɛltɔɣa maa yɛli a ni yɛli shɛm maa di tab zuliya shɛli dabam. Kuli maa di fila shɛm ŋɔ. Girl maa, man girl ŋɔ. Sex maa, ban solo sex maa, man n have li. Ŋmabu maa, man n ŋmaali. Ban fo ŋmabu maa, man n ŋmaali. So sex maa din zaa nyɛla man n niŋ li, man yɛn niŋ li. In all, lala binyɛhiri maa zaa di ka ti yɛli ni kaman bɛ nyini yɛn su la 70% ka man mi su 30%. A di yɛlimiya ni di yi niŋ ka ti niŋ li ka di niŋ fine ka zinmaa ŋun nyɛ ka ni di diɛm ni di chaŋya tuma maa bi kuɣusi n tuma n-nyɛli silimiin maa maa silimiin n-nyɛ so man n tu ni n diri gara di bi tu ni ni n diri gara so a yɛltɔɣa maa lihiri di bi chaŋ chɛndi ŋɔ di bi chaŋ ni niŋ a ni feeli la life maa mi yi feeli life Naawuni Naawuni ti so di bi chaŋ taɣin shɛli man yɛn su 70 ka su 30 because tuma maa man yɛn tuuli. Awa maa eh a bi understand tuma maa nyini tumdi bee nyini yɛn tumdi a girls ka a yɛn yiɣisi fine ban man silimiingi n-nyɛ o true ŋun mi ka laɣiri maa yɛn yina so o ni su 70% ka a su 30 ka taali n-nyɛ li example kaman 1 million puuni kaman di nyɛ kaman ti nyɛla 1 million 100 Ghana so a yɛn gbubila 30 cedis ka mali 70 Ghana cedis 70 30 maa m-bala maa simple. Ŋɔya kpɛmi na bi kpi din ŋɔ ku man pun zaŋ dashi wuhi pam amaa mistake kani ti yim yɛla business maa kula niŋ man ku tumli n ku tumli gba bala nti ti a ti deei 70 ka n deei 30 Naawuni zuɣu hali a yi deei a yi a yi deei fo eh bɔŋɔ eh 60 ka n deei 40 m po ni a ŋarima di deei niŋ ka a deei a deei 60 ka n deei 40 a ŋarima maa shɛŋa dali Naawuni tooi ti yim diri maa ya di kuli ti chaŋ ti chaŋ ma ma ti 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 No, ti ti chaŋ I'm sorry, I can't hear you. Simple thing, I'm sorry. Ah, ma ma ti ʒini ni ti gbaai ti yɛn ba, kaman ti gbaai ti yɛn na shɛli. Eh, so ti na yɛri ma wula. Ok, mani yɛn yɛla shɛŋa di ni tooi chaŋ bee di ni tooi dɔnta ka di dɔnta di mi ku tooi dɔnta kaman yiɣisi ŋmala a mi yɛn naa loori ka ti zaŋ na yaa ka n chaŋ ti ni kuli Shayɛli. N ŋɔya man ni kuli su zaŋ ti na din nyɛ 100 million ni 50 and 50 ni di ni chaŋ fine. Man si mi ni. Amma tuma man mi gba yɛn Din dee nyɛ 100 million n 50 a 50 ka 200 million n 100 a 100 ka 300 n 150 a 150 di ka ŋaribu so din dee niŋ ka ti niŋ di mi ku niŋ gba ku niŋ. Ka din ti niŋ Nyuma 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 a yɛn tuma maa tuma n nyɛli mani yɛn wumdi nyaɣasim n ku enjoy bɛ ka bahagi ka lɔri maa lan kana di timi ka lɔri maa kuna yina ti bɔbi biɛri ti bɔbi biɛri Wallahi. Nakargunama kandumba, tinamona kandumba, nagorongondile kandumba, kamandumba. Nakargunama kandumbe, tinamona kandumba, nagorongondile kandumba, kamandumba. So talibe yale, jalli Domi ŋɔ pala ŋun zaani soli Zamba ku niŋ shɛli Shiri ku kpe yoli Ŋun kam zaŋ yɛla jalli Domi ŋɔ pala ŋun zaani soli A dunia zimsi o mi ka gbiri shɛra O di zimsi fa A baŋ na baŋ a kumdali A dirila wahala tooni chandi ka ŋun nyeri waliga nyaanga lambu Zamba mini shiriku ŋuna n duma n-nyɛ di tim eyi A bi niŋ nimmoo bin zaŋ a pii Nyaɣisim gba yɛla naa di paati Opotino n-di a pii o zuɣu ni bi diri chi Ka ti tabila ni nyɛ maŋ sɔŋ ka Ŋuni n-nyɛ man yoona Yɛlli kam puuni o yuli kam boona O yuli yi boli m bukaata maana Ee, ŋun nyɛ n Hafsa baby, Hafsa, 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 Hafsa. Ooh. Achoo, achoo. Achoo, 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 achoo. Hey. Hafsa. Wagwan. Sweetie, Amina yaɣisi pam bɔ. Nyasa. Pam. Now we yaɣisi pam. What Hafsa me? But you know, I'm even shy. Like I'm in the gun. Ni chen di. Un po apa chen ka chen di. No, that the part to this time pa kutu na program. Ni yan dundɔŋ ni. A bɔri maa ni yan dundɔŋ ni. Eh? Ŋun ka a puhira. Nyini, bula ka n yɛra yɛm bi bɔri ni n nyɛri a mini a bɔri mahim. Ti pumpɔŋɔ bɛ yinim n sɔhiri bɔri dabba yili kunda hal ti yaɣi. M bi yɛra ni a di kuli tooi nyɛ ma. M bɔhi maa nyɛ ma o zabiri. Lihima, nyɛ ŋun pirigi jinjam na ti zani o shɛli polo. Ka daa mi lan bɔŋɔ li ni o ni saɣi n-niŋ amiliya. Bambɔŋɔ maa bana n-niŋdi paɣiba amiliya maa. Bana n-niŋdi paɣiba amiliya maa. M mi a yɛm bi bɔri ni n nyɛla a mini o. Ti a bi tirila jilima. Eh? A nini bi tiɣi ma. A yɛn filim ma mini wuhi bambɔŋɔnima. Shɛba chani ti dundɔŋ ni shɛba ninvuɣ yoli. Chaɣiri zani a tariga. Chaɣiri zani a tariga. Naawuni zuɣu ni yɛri a ŋɔ maa, a ni ti nim a ni nyɛ sabilim, ka fɔsi nyɛli m bi bɔri m mini a m bia, ka fɔsi nyɛli ka o mi ko n-nyɛ bipuɣimbila ya ŋɔ. N suhu n-kuli bi gbaaga, man bi mi binshɛɣu, n suhu bi gbaaga. Naawuni zuɣu ni yɛra, n suhu bi gbaaga. Fɔsi n-nyɛli o ko n-nyɛ bipuɣimbila. Wula? Hal a ni na ku mɔhi biɛla gba di so a ni sabigi wuui zaya ŋɔ maa. Buɣa be di ti lala ka ŋarima maa. Fɔsi n-nyɛli. Wula? Zaŋ jinjam maa pirigi zaŋ sɔŋ ŋɔ maa. A mi o shee ni ka o leei soli maa bee o dina ni nyisali mi la yi yɛla soli. Naawuni zuɣu ni ti lahi nya a yili ŋɔ, a ni baŋ din chɛ ka ni o dina be o nyaaŋa. Lala ka bɛ piri ya yuma ka yi labina bɔhiri maliŋ yɛla maa. Sweetie, ka wala mbaya? Di so. Ka lahabali. Ai, sweetie baa ni. N tiɛha yɛltɔɣa n-ku muɣisi ma. Di zuɣu ka n di kɔɣila yɛn bɔri a ma. Alaafee ya? Okay, ma wumda. Sweetie, m bɔri ni a di a doo maa fiila. A bɔri ma? Ɛɛn. Ni wula? O niŋdila binshɛɣu ka di bi paligi n suhi. Saha shɛli kam na ʒini mali suhupiɛlli ni laa bini maa. M mi ku tooi yɛl o ni ku yɛn yɛl o yiɣisirila o suhu bahiri n zuɣu. So ka n deei ni yɛla maybe nyin ni yɛl o. Ami di ŋmanila o wumdi nyin yɛltɔɣa so a yi yɛl o ya o ni wum. N paɣaba m-bɔŋɔ. Dama sweetie, time shɛli kam zaa ha m mini o ni ti ku yɛn laɣim. Din pahi o zaŋla camera zali n-ŋmaari li. Ka lala bini maa ka di mali ma ku galigi pam. Dama ti ni mi zuŋɔ maa ti bi mi biɛɣuni. A ni ŋmaari shɛli maa di ku tooi ku be a sani ku mali wara. Bee ti bi mi ŋun yɛn jɛmmi ni a zaŋ o ti yɛn nya li ka tum ti barina shɛli. Ka nyin yi lihi ka di ka a taali, taali mi n-nyɛ li zaŋ ti ma, ka chɛ nyin yi bi zɔri vi ni lala bini, man zɔrila yu saɣimbu. Ka di muɣisi ma pam ni ku yɛn yɛl o, o suhu yiɣisirimi bahi n zuɣu, ka yɛn yɛn chɛ ka n kana ti yɛl a, maybe nyin ni yɛl o ka stop li. Sweetheart, yɛtɔɣa maa ya, di niŋ ma lahiʒe pam ka di yi bi niŋ ma lahiʒe o. Because lala bini tɔ di di bi viɛli ŋuna ba kaman maa mi din pa be life shɛli ni maa it's normal. Ɛhɛn man di di bi nya ka di nyɛ taali shɛli maa mi o trust a mi ɛhɛn so a gba ku zaŋ la trust maa ti o o ni trust a shɛm maa dina ku. Ɛɛh ma di nyɛla ti zaa ku trust la taba but a ni ku zuŋɔ din viɛli zuŋɔ maa tɛhimi ni biɛɣu ni di sani tooi viɛli bee ka di bi lan viɛla. Balee phone ni ʒiya ŋɔ din tooi ku barigi saha shɛli kam. Of course. A nyɛla bɛ so a ni ku niŋdi lala bini di tu ni a tɛhira di yi ti yina sambani ni din mali n yuli bee di yɛn saɣim la n yuli. Oh. To, man sani ŋuna man diri bi nya ka di nyɛ taali. To amaa ku yɛli ma maa mi ni ku shee n-ku bahi yɛlo. Amaa yɛligu eh, ni yɛlo din nyɛ dooshee. Sweetie, a ni yɛlo din niŋ ma nyaɣisim pam ka Naai che ko n ni yɛlo, deeri di zuɣu. ni yɛlo, ni yɛlo. Ka che ŋun ŋuna diri bi diri dii ka yɛtɔɣa shɛli ba din ku disturb a maa shee ti ku bo solution ti ba. So ni yɛlo o mi ba. Ni ŋuna ni kuli. Ah, a ku lahi yiɣisiri ma. Eh, to yɛtɔɣa ŋɔ tara ku kɔɔla mi yɛli ma yɛli a ni kana ka bi lahi yu kana yiɣisiri kuna ma di bi. No, maa mi di ku tu ni zaŋ a jilima ti a. N paɣi. Di chaŋ. Niŋ ma chaɣ n drop a yɛli. Di bi tu ni a ku lahi. Tɔ. Eh, waara tu. Yi mahi ni a ni tim bia na ti boli ma maa, alaafee ka pa alaafee. Ti bia kɔmpili ka o zaŋ ti ma. Ti bia? A bɔri mahim? Eh, o ni yɛli ma shɛli maa, ti mi gba nyɛli mi, di pala ŋun yɛn yɛli. Di zuɣu ti ku tooi ni bi be o mi. Ti dini nyɛla ti saɣis o. O ni be biɛri shɛli maa ni yi ŋɔ niŋ zuri o nyaaŋa. Tɔ! Ti mi ni be ka ti ni be shɛm ŋɔ, m mali yu shɛli ti ni mali ŋɔ maa ka m mali bia ka bɛ ti zuri o nyaaŋa, tinim ka bɛ turi maa. Dama a gba nini ne biɛɣu kulo kam, Naawuni ŋun lee ti chɛ o kana yi ŋɔ ni o kana ti puhi o na. Paɣa o mini paɣa yɛn doli kana. O mini so yi doli kana zuŋɔ, sɔhi biɛɣu ni ka o mini o lan yɛn kana. So dabam ka o lan yɛn ʒi na. Sɔhi biɛɣu ni o yi ʒi so na dali, so ka o lan ʒiri na. To di zuɣu bɛ zuri o nyaaŋa sambani ni. Bɛ mi ni zuri o nyaaŋa maa, tinim ka bɛ turi maa. Dama a yi dɔɣi bia ka o ti bi be viɛnyɛla, nyin lani ŋɔ maa nyin ka bɛ tura. To di yi nyɛla zaɣ yino, ti di yɛm ni o yim na yaa, o chɛ ka ti chaŋ ti puhi o niriba, ka bɛ zaŋ o ti ti. To o ku zaŋ so na zuŋɔ, biɛɣuni a ti lan nya o, so dabam ka o yɛn zaŋ na. O yi zaŋ so na biɛɣuni, dali a ni nya o, so dabam ka o yɛn zaŋ na. Di zuɣu m-bɔri ni o yi kana, dama o mini kana ti puhi o yili ŋɔ bi paai ma ni. Ka a yɛl o ni bipuɣin shɛb o ni ʒiri na maa, o bia m-bi puni yino, ka ti chaŋ ti puhi o laamba, ka bɛ zaŋ o ti ti, ka ti zaŋ ti o. A wumya? N wumya. Maa mi kaman di pun yɛli ni bia n-ŋari o m-bala ŋɔ. M bi chɛ o di yɛlli saha shɛli kam zaŋ li di saɣisigu ti o. To amaa n yɛlimi maa, n yɛn suhi a mi ka ti lee bol o na nti yɛl o, ka lee ti o saha biɛla. Dama ti yi di yɛn yɛl o piripiripiri ŋ-ŋɔ, ŋun gba ni ti zaŋ na gba di bee n-neei mi. Ɛɛ, a ni yɛli shɛli tuuli la ka m mi. O kana n yɛl o maa, amaa n ti o saha ŋuna saha lan kani. Di polo ni yɛn gilimi bo paɣa maa shee, o ni zaŋdi shɛba kpɛri na maa, o piim bɛ ni o ni bɔri so. Amaa n lan ti o saha ŋuna, saha lan kani. Ɛɛn, n ŋɔ maa biɛhigu ka yi be n-fari bihi labiri maa, o ni kuli be yili ŋɔ dundoŋ ni, yili ŋɔ ka ti be n-dɔɣ o, ka o ti gbaai, o be nti gbaari biɛla biɛla, ka yɛl o mɛm duu, polo maa n-kuli doya maa, mɛm duu! Ka o zaɣisi ka yi ni o ti haai, ka n yɛli ni m bi wum li, ka a dab ti zani o nyaaŋa. To o ni chaŋ ti haai be o ko maa, o yɛn ka ti nini ni balli ti ti saɣis o, ma o yɛn niŋdila garagara. Sambani ni ŋmɛbu maa, ti mi ku tooi chihi ba, dama ti ba yɛri li. Di zuɣu hei! A yɛn wumiya, a lahi ti bɔrila yɛtɔɣa, n wumiya, o ŋun Naawuni dee tahi mɔri o kana ni yɛl o, Ɛɛn, ma zaa m-bala, ka a kul lan mali. Ɛɛn, ka zaa m-bala, a yi yɛl o pa zaa m-bala, naɣila o deemi, naɣila o deemi ka pii paɣ yino bɛ ni, ka m bo o ti o, amaa a yi yɛl o pa zaa m-bala, yɛlim o ka o deei bee ka o deei ni bɔri shɛm m-bala. Wato paɣa suhuri o ni yɛl o. Bula ka zuŋɔ bihi ku bɔri ni a yi yili ŋɔ polo maa n-doya maa, ka nyin lihi ka a saɣisi yaɣi ni a me duu be di ni ka chaŋ ti haai be di ni. Nyawa. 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 Ai, lihi mana ka n sɛta. Ai. Lihi ma. Ai. Ai, lihi na. A lihirila, a lihirimi na ka n sɛta viɛnyɛliŋga. Ai. Nyin mali a nini labiri kom. Kul lihi ma. Ai. Nyin. Baby ka wula ka a chaŋ ti niŋ shɛm maa? Wula ka m mini a yɛn dɔya ka a chaŋ ti nyu kamara bahi? Piili la ku chaŋ ti kpuɣi li. A ku nyaya these days boys boys ni mali ŋmaari bɛ mini bɛ girls ka di liikira a bɔri ni di liiki. Saha shɛli kam zaa a na mini bɔri ma kpe ka bɛ nya ba. Ka wula ka m mini a ti yɛn have sex ka a bɔri ni a ŋmaai li? Man bi fiili la. Chaŋ ti suui li, n suhu bi gbaai li. Man bi, man pɔi, man je la. You see, you see, m pun bi ŋmaai, m mini a na ʒi, m mini a n ti yɛn pun have sex m bi ŋmaari li. Bɔzuɣu ka m mini a ku yɛn have sex ka n ŋmaari ka a yɛri ma? N yɛri a mi a, next, since ni ku start li ŋmaabu, hali m maŋmaŋ phone, n na ʒi n niŋ mistake n send li m maŋmaŋ phone ni, n laptop ŋɔ yɛn saɣi kpuɣi. Ŋɔ yɛn kpuɣili. Man bi niŋ mistake ka so kpuɣiri n laptop. No, man bi fiili la. Kaman ya, a zilisirim ni ka mi ti niŋ mistake ka di linki, di ku, n ku saɣi niŋ mistake ka di linki. So ya, man din ni ku yɛli shɛli, ku vahim li ba, ku yim di yɛla ni. A na mi ku nya, m mini a ni ku pili la hali ni zuɣu, a na mi ku nya ʒinʒiya ka n ti ku send a naked picture bee a naked video ti a. N ku saɣi niŋ mistake, n suhu yi ti be a ni ka na bi nya a, ka a na ka yoma ti ma, din ka yɛn lihi ka fiili. A ni niŋdi ma style shɛli ka n check. A mɛna sani so bo zuɣu bo niri ku ŋmaarili kamani ni ŋmaarili maa n ŋmaarili mi kamani ni n ti misa n yi misa ka n yooli n ŋmɛli n lihira n yi ti lihiri hali n yɛn fiili li ka ŋmala ku yimdiya ku chɛli binshaɣu ku tooi ku niŋ binshaɣu kamani di ku ka problem shɛli din ku wuhiri ni kamani maybe a ku niŋ a ku niŋ bini ŋɔ hali ti naai ka so nyɛli bozuɣu ka n ku yɛn niŋ mistake la o bi niŋ li la. Ka bo ka Donzee niŋ bɔŋɔ ka di gba be bizi? Nyini yɛma ni a kanna, so ka n gula ka a lama na kuna. Gari maa di bi yo di bi kpariti. Ei Donzi. A bi nya alert maa yɔ? N nyɛli. Ah ka na ʒiya ŋɔ maa gula. Ah man ka bɔ bɔ na a na ma busy busy. Man na maa mi ni kana man niŋ airport. Ka ŋɔ bɛ ŋɔ. Ui. Donzi. Aro man ni ʒiya ka message maa ti luna ya. Eh ka n lihi nyɛ laɣa liɣiri maa. Na zaŋ ŋɔ kani. Nɔŋ ŋɔ ti ʒini tiŋa. Wai aro. A yi na bi nya ah bɛ daa sani la daa bi nyɛli. 1.5 billion. O naw ka laɣa bilim bala. Sumi maa mali liɣiri. Tuma maa n kpɛma. Tuma maa kpɛma. Tuma maa n nyɛ tuma. Hey! La ilaha illallah. Aro so ya pumpɔŋɔ ya. So 7 videos maa zaa ka o pun upload ka send ti maa na bee? Dibaayi dibaayi ka o daa na upload. So 2 maa laɣiri n na bala. To di bonus kani gba because di malila target shɛli din yɛn paagi kamani view shɛli din yɛn nya ka o send di bonus laɣiri pahi na. La. So di yi paai la di bonus laɣiri n kam na ka na che 5 maa mi gba. So 2 maa dini na ko bala. Ka daa 2 videos. Loori n kana shɛm maa. La. Wai! So o di saha ti deei ti 5 videos n na kpalim o sani ŋɔ. So 5 videos ŋɔ gba ti lee deei di liɣiri. Very soon ti deei di liɣiri. Wui! Because 2 yi shiri yɛn nyɛla 1.5 billion ka 2 lee pahi 1. Wui! Ka so yɛn yɛli ni shɛli polo ka n ti ni tooi kpe ya ŋɔ. Binshɛɣu kam ti ni tooi niŋ. 3 billion ka ti lee upload videos 1.5 billion. Ai, aro girls na beni. Ai, girls bi chawo. Girls ban na yaɣaya. Nyama. Na mani kuli bi zo ʒiri girls pa kaman 80 something. Girls pa 80 something. So, bɛ beni. Bɛ beni. Bɛ beni. A kaman ŋmaa. Ka bɛ zaa be ya ŋɔ. A bɛ beni ma shɛba be Wali Wali ka shɛba be Takoradi ka shɛba be ŋɔ ma ni ni make calls ka shɛba kana. Nyin ku gula ma yɛn nyɛ director of the video. Director of the video. Nyama a yɛn binshɛɣu m-beni eh. Yɛri suhu ni saɣim a yɛn binshɛɣu m-beni. Ban ka a bi tuni a kpɛri ni ka bɛ baŋ ni a kpɛra. Alo, 1.5 billion kpuɣibu ka ti chani maa. Yɛn ŋme a la shu shɛli kpe banki maa ni eh? Yɛn ŋme la shu shɛli kpe banki ka baŋ ni kaman ti ni kpe laɣ shɛli kpuɣibu maa 1.5 billion ka easy liɣiri n-nyɛ li. Alo, di bi liɣiri bi tuni a yɛn kuli ka so baŋ ni a kpuɣi liɣiri o. Wara eh? Yɛn ŋme a la shu shɛli. Yeah, it's Double T in the building. Street Nation. Yeah. M pe ba ma mɔɣuni ni lɛbigi ba. N shikuru bi yihi ma ma hankali n ʒini ba mi class ni n lecture ba. Ah, bɛ ban bi mi ni yɛla taɣira bɛ bi mi ni ka din be a nuu ni zaa n labira. Zuŋɔ bihi paɣi Naawuni, bɛ paɣi Naawuni ka bɛ paɣiri o tuma, nyama m-pɔri Naawuni ka bɛ tumdi di tuma. To, paɣisara ni bɛ viɛlimi, ni bɛ je daliri, ni bɛ bɔrila suhupiɛlli. Straight, nachimba ni bɛ gbaami, ni ŋun kana suhu ku tooi ŋuna o tammi. M ma ka noo n-duri duɣu ka o nyari gala. Naawuni n-tiri pini ti mi zaa ban bala. Nyama, bo n-kariti ti yiŋɔ ka ti guura, ti yɛla n-che ka di wumdi ti ka ti suura. Ti ni bi mi shɛli ka ti kuuna, man n-nyɛ zaɣila, man n-nyɛ zaɣila ka ti fuhira. Yiŋɔ yɛla to, ban ku mi n-laɣim gbaagi ka yina ni ŋa mali ya di naami maa. Bia m-pii duu a ba yiŋ ka pini pili tabili li eesi to a gbaama maa. Ashee yɛla na be tooni, a ni gbaagi ka claimiri ni a kpee ka na zaa m-bala maa. A na loori ka bala duu a zaa m-bala Di niŋ nyaɣisim pam ni ti ni kana kpe ŋɔ maa, domi kpe ka ti ku diri saha shɛli kam. Hali ti ni kana kpe ka di mali bukaata ti ni kaman a nya yuŋ ti ni na kpuɣi liɣiri n-ku kpuɣi game maa puuni ti ni ku kpuɣi liɣiri ka sokam baŋ ni yuŋ ti kpuɣi liɣiri. Ti yuŋ ti ni bi kamina kpe ni birthday because ka don ka don zi birthday ka ti kana ti niŋ ka bɔri mahimi birthday ka ti kana ti niŋ ti kamina ka yi ku nya tin ku di shɛŋa biɛɣu sani la ka ti yɛn di tin ku di shɛm ŋɔ tin ku di tin ku yɛn di shɛm ŋɔ zaa biɛɣu sa kuli ni la ka ti yɛn di a yɛn game di mila ŋmɛbu si niŋ liɣiri dibu a nyɛli shɛŋa maa ka mɔŋ suŋli ka dili la ka si niŋ liɣiri dira. Silimiin liɣiri mi bi diri ka mali hankala. A diri silimiin liɣiri di diɛm ni hankala n-deei ku dibu chɛ ma sa chɛ kam liɣiri maa yɛn kanimina a diɛmla doola. Ka ti zaɣ ŋɔ kam mi na hundred dollar di chɛnjila wula? Four point something ni coins eh Di zuɣu yaa di tu ni yi baŋ zaa ʒi ŋɔ ka yi mali din nyɛ ŋɔ ni dollar ŋɔ ni di kpuɣi dollar dollar din pa cedis. Shɛba gabi bɛ maŋ bɛ yɔŋ ya ni bɛ nyɛla di shɛtanima tinim ni kpuɣi luɣ shɛli ŋɔ tabili ŋɔ bia bi kpuɣi laa luɣili. Di zuɣu a ti ni di shɛm ŋɔ biɛɣu kabila ka ti yɛn dira. A yi ti nya ŋun niŋ birthday to bia m-bala bia yi niŋdi birthday ti ni dɔŋsi a bɔri maa ti ni yaai yaɣi birthday ŋɔ ti ni yim ni dunia ŋɔ ni ti ti chi. Wow. Yeah! Big brother. Yeah! Ti chiili naai di ku chɛ saha biɛlifu ti ti chiili n-chiili ti naai. Ti yɛn yihirila waazu. Ka tabisiri kum ʒiri yuɣa kokoko. Dɔnzi n-vuui aya ka m bi zaŋdi fasara maa doli sirili. Naawuni yɛliya, Anabi yɛliya, dini ku bala dunia yaŋ zuɣu kuli yɛli bɛ ti kɔhi ni Naawuni yɛliya, a ku doli ma ni lala ka Anabi gba yɛli. M bɔri ni ti niŋ like ti kpahi nuu pam zaŋ ti a bɔri mahim ni o ni ti fiila shɛli ŋɔ maa. Chɛya ka ti kpahi nuu ti o pɔi. Din ku beni, m bɔri ni sokam zaa niŋ suhupiɛlli ni ʒi shɛli ti ni ʒini ŋɔ maa, yiŋ ŋɔ di kpe na bi niŋ. So na bi ʒili niriba ŋɔ kaman ti ni ʒili shɛm ŋɔ maa. Ti mi ni ku ʒini ŋɔ maa saha shɛli kam laa ka ti yɛn ʒini n-diri ka nyura n-enjoyiri ti maŋa. Dama laɣ shɛli ti ni nya ŋɔ maa yaa di ŋmanila teeku di be nahi dahi shɛli kam. A nyɛ ban chani tuma ni yaa chɛliya tuma chandi, bɛ ban chani shikuru chɛliya shikuru ti chandi. A chana shikuru m-bɔri laɣiri bee a chana tuma ni m-bɔri laɣiri, laɣiri maa zaa chɛliya ka gbali li. N zuri niŋya suhupiɛlli ti ni ʒiliya shɛm ŋɔ maa. Yiɣisi n ni laa ka ti yɛn ʒiliya, saha shɛli kam laa ka ti yɛn ʒiya ti enjoyira. N zuri sokam di ŋun bɔri shɛli. Hali a yi bɔri shɛli ni ka kpiɔŋ ŋɔ, a ni ku bɔri bindiri shɛli di yi ka kpiɔŋ ŋɔ, a ni bɔri bindiri shɛli ka di ka kpiɔŋ ŋɔ. N yɛli ba ka ti chaɣi bi zaŋ li na kpiɔŋ ŋɔ. Hali yi ka Ghana ŋɔ ka bela America ya polo, ti ni chaɣi bi order li na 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 na. Mugu money spender. MMS. My love, you know dey your eyes, oh. For your mind, oh. I be your mugu money spender. My love, you know dey your heart, oh. For your mind, oh. Let me be the maga where don't enter. eh. I go do anything where you want. I go give anything where you need. But I know I'm be your mugu money spender. eh. I go do anything where you want. I go give anything where you need. But I know I'm be your mugu money spender. eh. As the money done day, wahala done day. Look at them figure eight, baby na Bombay. But na God, eh, if not na die be that day. 'Cause I don't reserve it, because my baby deserve it. We dey ball, eh, we dey go Dubai, eh. You go see Chicago, Miami, straight to France. eh. Alaji, I no be Alaji. I just realize, oh, say, my love, you Nation. Yeah. N pe ba ma mɔɣuni ni lɛbigi ba. N shikuru bi yihi ma ma hankali n ʒini ba mi class ni n lecture ba. Ah. Bɛ ban bi mi ni yɛla taɣira bɛ bi mi ni ka din be a nuu ni zaa n labira. Zuŋɔ bihi paɣi Naawuni, bɛ paɣi Naawuni ka bi paɣiri o tuma, nyama m-pɔri Naawuni ka bi tumdi di tuma. To, paɣisara ni bi viɛlimi, ni bi je daliri, ni bi bɔrila suhupiɛlli. Straight, nachimba ni bi gbaami, ni ŋun kana suhu ku tooi ŋuna o tammi. Ma ka noo n-duri duɣu ka o nyari gala, Naawuni n-tiri pini ti mi zaa ban bala. Nyama, bo n-kariti ti yiŋɔ ka ti guura, ti yɛla n-che ka di wumdi ti ka ti suura. Ti ni bi mi shɛli ka ti kuuna, man n-nyɛ zaɣila, man n-nyɛ zaɣila ka ti fuhira. Yiŋɔ yɛla to, ban ku mi n-la a ni gbaagi ka yina ni ŋa mali ya di naami maa. Bɛ a ni pii duu a ba yiŋ ka pini pili tabili li eesi to a gbaami maa. Ashee yɛla na be tooni, a ni gbaagi ka claimiri ni a kpee ka na zaa m-bala maa. A na loori ka ku lan tum tuma to a zaa m-bala maa. A yila ni ti kpalim ni so n-yɛn feature ka hit a zaa m-bala maa. A zaa m-bala maa. Nabi man yɛla maa. Kagan kuri ba ka ban girima, a to mali zuŋɔ biɛɣuni ka kɔŋ gilima. Allah wallahi, hanuni, kiwanini. Allah wallahi, kiwanini, kiwanini. Allah wallahi, kiwanini, kiwanini. Allah wallahi, kiwanini, kiwanini. Le nya da parta gbuni, di bali niriba ni bi yɛli nyin kpe ka ni nyin ni zaza shɛli ŋɔ ŋun daara kani. No, nyini a yaa dabaala, bundiri dabaala, ninsala ti maŋmaŋa ti niŋla dabaala. Paapaa naŋgban malimali ni bani be tooni ka mi bi chani shɛli shɛli. Zuŋɔ bihi noli mini ʒiri bɛ ni tooi diya saɣigali ka bi deei ʒɛri. Time kam ti ku wuhirila ti maŋa ka ti shɛba ninkura lihi bi nyaŋdi ti yiŋa. Shɛta laa maa ka o bi diri ka guura ni bi yiindila yila bɛ mi lahi ka niriba wula a ni yiindi yila nyina ban nyɛ Naawuni. Ma yɛri bi tɛha ni a ni gbaagi di faara bee a ni mali shɛli maa so ni tooi mali gari la. Ashee yɛla na be tooni. Antire. Ni tuma ya. Na so za mu to yina kpe. Ma bi tin ya bindirigu ni kom. O di chana. Di chana, di chana. Ti chɛ ka ŋɔ. Dibayi ŋɔ maa zaa. Dibayi maa zaa. A bi yɛhiri ma? Eh, haba. Maa mi tin daa ku tin daa din daa bi ku bi lan ne nini maa n nyɛ bo gee maa daa ti daa bi lan nima maa daa nyɛ kaman ka ti bi lan gbaara a wan yɛ bo so tin pa labi take plan shɛli bee tin pa labi kpuɣi business line shɛli ŋɔ maa ɛhɛn ka Naawuni na che ka di so n-ti ti ŋɔ ti bi ni niŋ ŋɔ maa zali ɛhɛn ka well like ka ti ku end well ɛhɛn di ku viɛli ti ti so di yomyom ka n bo shɛm ŋɔ. To amaa yaa a nya a niŋsim ŋɔ eh? A nya a niŋsim ŋɔ a ni dibaa shɛŋa zaa a ni yɛri ŋɔ a bi mali. A nya ninsala yaa hmm? Ninsala a biɛhigu puuni ni a ʒiya kamani ni a dunia ʒiya ka di yɛn niŋ nyaɣisim zaa m-mali zahim di ti viɛnyɛliŋga hmm? A nya binyɛhiri ni ŋɔ ninsala bi su li. A nya yaa a ni di binshɛɣu niŋ a puli ni dini ka a su. A nya dunia yaŋ zuɣu ŋunkam ŋme yili biŋkɔbigu n-nyɛ o ka yiŋ o bi tɛhira. A ti nya ka ninsala yɛn ni o zaŋla o liɣiri n-ŋme yili to nyin ku doya n-kpahim o o hankali pɔri pam yaa m-bala. Di zuɣu yaa man mini a ni di doli ŋɔ maa dom Dagbamb ya ni noombihi ban kpuŋ kpaŋ maa saɣisi taba ka ban doli taba. To man lihi ni kaman man mina kpunkpama ni yiɣi n saɣisi taba, amaa a ba puula hankali biɛla m po Naawuni zuɣu. Eh? A yɛn baŋ di yɛlli ka a taai maŋ ŋɔ, Naawuni zuɣu shee a kumda. Amaa n yɛra yɛtɔɣa n ŋɔya paɣa suɣulo, paɣa suɣulo ka n yɛra shɛm. Dɔnzi, N ŋɔya. Dɔnzi, a nyɛ game maa ya, game nyɛli. A mi asana kaman a nyɛ game, kaman sakawa game nyɛli. Ka di mali anfaani ti ka ni Ghana zaa bipola ti be di ni. Ka niŋ viɛnyɛliŋga niŋ tabata ti ni ti be. To amaa game di bi tum kaman arzichi kam zaa di bi tum a zaŋ li me yili. Man ya ya a yi nya ŋun kam me yili to yin ku doli tɛhigu viɛnyɛla jinjambilo ka yim. A nya biɛhigu puuni man ŋuna a yɛn ni niŋ maa man ku saɣim me yili n biɛhigu puuni. Oi n ku saɣim me yili. Din chɛ ka n yɛla maa. Zaɣim buha ka be ya polo. Ha yili ni. Di kɔhila na bɔ. N po Naawuni a yi ha yili ni. Chɛ ka ka chaŋ yɛla ku paŋ so ya. A ku saɣim me yili ka be a ku saɣim me yili ka be ha yili ni. To ma jɛrilim bi yaɣiri zuɣu. Sorry to say so beni ŋun ka be kaman Naawuni na Naawuni na bi baligi ti so ŋuni yɛn be ha yili ni ka a mala a ni tooi niŋ ŋɔ. Naawuni zuɣu a niŋla Naawuni buha. Naawuni zuɣu a nyɛ liɣiri ka me yili m po na Naawuni yɛn buhimi. Chɛ ka n yɛl a binshɛɣu. A nya ti ni kpuɣi business line shɛli chani ŋɔ maa, di ka naabu. Di ka naabu na a Naawuni ti chɛla paɣaba nambu. A mi a gbaari ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa bee? To di zuɣu yaa a nya yili kaman a nya yili kaman ninvuɣ so ŋun ka hankali kaman ŋun hankali dii bi paai ŋuni yɛn me yili. Eh, n kana la ka ka maa na laɣim dapoli ti ma. Eh, man polo gba do nyaŋ. Next man aba man ka kohi. Ka ti chiili ka ti ku zaŋ nyubu nyura ka ŋubi ti nimdi ka niŋ free. Di buɣisi la. Naawuni zuɣu ni buɣisi. Naawuni zuɣu di niŋ la. Ni bi buɣisi la shii je nyama ka ti chiili man a ni di binshɛɣu niŋ a puli ni din ka a su. Naawuni zuɣu di niŋ mistake. Wala? A nya yaa pahi suɣulo. Che ka n kana. Di che ka m maa ŋme na gba. Ka niŋ mi kpini ka ti yɛn ŋme. Kaman ni haya beni ŋɔ maa. N suhi ti bi lan gbaai fɔŋ maa ni, ka n lan taɣi yi ni ti haai fɔn shɛli ni bɔra. Ni ti kpi yaa, chaɣ n kana ni ti kpi n lan ka ni so da because yili maa ni pun bi su li. So di ku ka ni so zaŋ ma wolisi gili, bɛ yɛn zaŋ ma chaŋ ti sɔŋ gbali pun di naɣim maa. N ŋɔya, a yɛn kaman nir ni ŋme yili bee kaman nir ni ŋme niŋ nya ya kaman nyiŋkpahim puuni haŋkali ka o pooi bee haŋkali ka o kama. Aw maa, a shi ku mali laɣiri, Naawuni bi mɔŋ a ka a nyari laɣiri, ka bi ŋme yili, ka yɛn bihi a yili ni, a bi tɛhi ni dini nyɛ biŋkɔbili? Ti chaŋ, ti chaŋ, ti chaŋ, ti chaŋ ti polo. Man bi tɛhi ni ŋuna. A yaa, a yaa polo maa, Naawuni zuɣu di buɣisiri kɔhibu, Naawuni zuɣu ka n yɛla maa. A polo A nya. A man mini a niŋ, man mini a niŋdila business, so ka ti share liɣiri maa pɛpɛpɛ, man mi mini a n-chiiliri maa. Man yi ku zaŋ liɣiri ka ti chiili, yin di chɛ ka dabiɛm mali a. Naawuni zuɣu a ni kɔhi polo a ni regret, m pɔri Naawuni, Naawuni zuɣu ka n yɛla maa. Ka a gba ku Man ni mɔŋ regret. ku mɔŋ ku niŋ binshɛɣu Ka chɛ ka n yɛla binshɛɣu. Naawuni zuɣu bɛ ni dɔɣi ma hal ni zuɣu man na ʒin regret. Dahin shɛli mi n kani kaman ti lee man ti ko n foon ʒiya ŋɔ ka na yɛn yoli tim ka n niŋ maa. Di Doo bia. Dozi, m pɔri Naawuni yaa man hankali niŋ fast pam. Wai! Eh! Yama! Yaha binshɛɣu m-beni. Hali n yɛn piila vari nyubu. Man na. Ka n labi yiŋa. N di labi yiŋa zani maa. Wula ka n daa yɛla? Samira, wula ka n diri wahala niŋdi a ni ka a bɔri ni di bahi yoli? Eh? N yɛl a mi ni n nyɛri a mini doo di biɛri ma mi. Ka a bɔra ni a biɛhigu zaa ni di kpalim dabba ni bee ka laa? Eh? Jɛro ko n-yɛn nyɛ o tuzɔpaɣa mini doo ka di bi biɛri o. Eh, di, a, a, a moto ba? A moto ba? M bi ba moto. Ni o bi ba moto. Hali moto ŋun ka n loori n-zaya maa ni chɛ bia ŋɔ niŋ a nuu ni, a ni tooi da o namda? O namdi daa ku tooi da. So bɔɣu ko n-nyɛ o, bɔɣu ko n-niŋ ti a. Ni chɛ a shikuru niŋ o nuu ni, o ni tooi lihi a? O ni tooi lihi a ka a chaŋ shikuru? Eh? Ni yɛra ka a niŋdi a nini pɔi, n mi a nini ka a baŋ. Ni o nini sabinli ni be shɛm. A yɛn doo ka yɛtɔɣa waɣila ni ti lahi nya a yili ŋɔ eh M mini a ni mali problem a wumya boo eh Ni che o ni ku che o niŋ a nuu ni binshɛɣu a ku tooi a ku tooi di o namda a wumya boo eh Di zuɣuri lan kana yili ŋɔ ku tɛɣiri ni a piligu ni a bahigu a wumya boo N je vuri di lihiri ni a bariginima bee a waɣigarima Naawuni zuɣu a ni niŋ mistake eh Ni che a laɣiri biigi a zuɣu nyini cham kpe. Nyini. Man ka a sabisi. Hey, come on. Come on. Nyama foon ni ŋmani ŋɔ shɛm hali tawuzin bi nyɛ a binsurugu ni ka bɔɣa mali ka laɣiri paɣa eh ni zuɣu ni bɔɣa deei maa foon barigim kpɛŋ ŋɔ barigim kpɛŋ ŋɔ. Pa yɛla ayi ni ata zuɣu ka m boli a maa. N zaŋla zilli yimyim bu shɛm n-ti a ma ni o ti a. N kpahimbu puuni ka di ŋmanila di bi paagami bee o yɛla mi ka a zaɣisi din ka m bi baŋ. Ka m bol a ni a kana ka n ti wum a ma n-lee bi yɛla bee a zaɣisi mi. Dama a mini kana kpe paai bu shɛm ka bi paai ma na. Ya ŋɔ, a mi maŋmaŋa a wumdi li gba, di paya a bi wumdi mi. Sunsuuni ŋɔ zaa gbibila a yɛtɔɣa biɛɣu kulo kam din nyɛla nyin yɛn taɣila paɣa na n-kani n-kpe a n-kuna n-kpe a yiŋ na shɛm. Biɛɣu kam paɣa ŋun bɔŋɔ a yi yina ka a be di zali soli. Biɛɣu ni ŋun bɔŋɔ ka a salam be ni zaani soli. Ka di kuŋ paai ti biɛɣu kam. Ka n yɛli a ma ni o yɛli, Lala paɣibu maa puuni, a ni bɔri so maa, ka a zaŋ o na ka ti yi polo bo o n-niŋ amiliya ti a. Amaa a ku tooi yɛn beni n-zaŋ ba na, ka a duu maa leei kali ba a duu, ka bɛ tur a, a turi maa tabili ti. Di zuɣu ka m boli a maa ni n ti bɔhi a nya, a ma lee bi yɛrimi bee a zaɣisimi? N tiri o zaɣisimi, dama m bi chɛ o yɛligu. Ba naɣindi so ba din tahili ka ya ni ku kanna kpe ya n ʒila girls so na Italy n kana n ʒila girls so maa na. Ba ti ni yɛli lala n nyɛli. To m ba ninkuri so ninkuri so n daa boli ti fɔŋ maa ninkuri so n daa boli ma ti ʒi kula fɔŋ ŋɔ ni n yɛli ma ni ni biɛhigu puuni ni o yɛn saɣisi ma mi ni a nyɛ biɛhigu puuni ni ninsal dim ninsal dim nyɛ ninsal so ninvuɣ so ŋun ti a naa niŋ ma ni a nyɛ ninsal so ŋun ti ku gbaai ti zali zaɣila ma ni nya m pa chani shɛm maa di tu ni a yina ti niŋ amiliya di tu ni a niŋ ŋɔ di tu ni a niŋ ŋɔ ni a nyɛ ninkurigu n-daa nyɛ o holi ku malila zab piɛla m-baai bi kari m-baai bi kari kula m-baai bi kari lala ninkurigu ŋɔ yaa ni because ni paɣa malila binshɛɣu ni a yi bo paɣa niŋ a a yi bo paɣa niŋ a yiŋ dundɔŋ ni ni a di yɛn niŋ yuun kɔbiga hundred years yɛn bala ni a di yɛn niŋ yuun kɔbiga andunia ŋɔ zuɣu ni a bi yɛn niŋ yuun kɔbiga a yɛn niŋla yuun pishi bee yuun pihita ka naan yi Ehe ninkurigu maa zini n-kom ka n zaŋ n-tira maa m-bala o ni yɛli shɛm m-bala ka yɛya ni a nyɛ biɛhigu puuni ni ninsal bee n-niŋ aliheri kaman a dunia ʒii bee n-niŋ nyaɣisim ti paai kam ka paɣa be a yiŋ dundɔŋ ni. Ka m mi gba shiri kpahim lihi ti ʒiɛmani ŋɔ maa m-ba a yi kul lihiri li laa n-nyɛ li kaman ni ʒiɛŋ ku yi samban ni. N suhu ni bɔri saha shɛli ka n yɛn kuna nti yooi n duu ka kpe. Ka dinzuɣu paɣa yi beni duu, man maŋmaŋ bibila haŋkali m-pa bɔŋɔ maa, dinzuɣu paɣa yi pa beni duu n yi. Ka di yɛli kaman subahi ka yɛn kuna, di saha yi yɛn kuli na 11 bee 12. Maa saha zaɣ biɛɣu m-bala, m bi lee enjoy maybe n ʒi ʒi n-tab maa fiila. A ni yɛn bɔrila yomyom, a ni yɛn bɔrimi ni a ʒini ka paɣa mi bɔri a yiŋa. Waari yɛtɔɣa. A a gbaai ma m bibila hankali. A wum a bɔri ma yɛtɔɣa. Waato yi daa ku kpaari a niriba wuhi a tab yoli. Nyin mi n-nyɛ yaaŋ ʒiri a naba zuɣu hal nti paai. Ehe, m ba yaaŋ maa maa yi nya. M kpa. Bɛ kpuɣi paɣa yaɣa ti yɛn nyɛ yaaŋa. Ehe. Ba nyin ka ti dɔɣi. M ba ŋmaya pumpɔŋ ya man eh eh n ku yɛri ma maa bakɔi maa n daa n daa niŋla estimate kaman ni ya kaman n daa sabisabila ni yɛn niŋ shɛm n nyɛ bia n sabisabimi n sabimi yɛli kaman m bɔri n di bɔri ni n nyɛ paɣa so. Wani zu niriba beni. Yɛn haai paɣa, yɛn haai la paɣa, m mini o yɛn tɔɣisimi kaman yɛn haai o mi, o yi niŋ puu dɔɣi ka n dɔɣi bia maa tiŋa ka n yooi laɣiri ka o chaŋ. Di ku niŋ li. A bɔri ma? M ma. Lala ku beni ti ni ʒiya ŋɔ? Ɛɛn, m ba di beni. Ka a haai paɣa n-dɔɣi bia? Ɛɛn, America. Ɛɛn, bini ŋɔ, C. Ronaldo kula ti ni kuli yɛli so o haai la paɣa n-dɔɣi bia. America, America, ka America m-bɔŋɔ. Hali Messi gba haai la paɣa n-dɔɣi bia. Haba a bɔri ma, pɔni ka a bo ti naa pini o chirichi shɛm maa? Ɛɛn, ni ni ku yɛra shɛm maa zaa, di ŋmɛrila tiba laba. Yɛlima n wumda. Ɛɛn, m ma, a nya binshɛɣu din chɛ ka m mi gba ni shiri kuli lee n ku zaŋ a mini m ba n-kpa. M ma, di daa niŋ ka piligu maa ha, kula piligu piligu maa ha, a mini m ba ni daa kuli nyɛ tab saha shɛli maa, ka m ba daa haaya n-di dɔɣi ma. M ma, a ni di ʒiya ŋɔ ka fara n-di yɛn nya a o, kaman a daa, eh, di daa kuli niŋ ka a daa, m ba, m ba daa haaya ka di yɛn, kaman mi bɛ ka yi daa kuli a daa chaaji o, di niŋ ka di nyɛla m, yɛn, m mini a yɛn beni mi hali ka a ti kpuɣi puli yɛn dɔɣi a bɔri mahim, m mini a ni beni maa zaa yɛn yo a la ŋ-ŋɔ, kaman di nyɛ ti pumpɔŋɔ liɣiri. Ma, n daa kani, n daa kani, n daa bi nya a mini m ba ni nyɛ tab shɛli polo hal ti dɔɣi ma. Amaa di di ku niŋ ka di nyɛla yi di ku nyɛla taba ka a mi o di chaji taba. Ka m ba di ku ti a 10 billion, a ni di ku dɔɣi ma ti o maa ka o ti a 10 billion, 10 billion. Di saha yaa, a di yɛn, a di, m a mini ba di bi lee beni o, a zuɣu di bi lee bii, a di yɛn yimi nti nya, nti ku nyɛ sto dibinli kaman ti yiŋɔ Melcom ŋɔ. N yo, n niŋdi a business. M ma di bi yɛn gabira, kaman saa chɛ ka m ma mini dima fiila chɛ ka di ŋmanila ka di ŋmanila fara gba chɛmi ka a dima lala fiila maa, amaa m bi tɛhiri li. Waretu, waretu, a di tabili ti daamiri a nyaaŋa, a bi yi nyaaŋa. Naawuni zuɣu o bi yi a nyaaŋa m-bala, o di yi a nyaaŋa. Ti pa nyin ka m bɔhi niŋ suɣuro. Zaŋmila a ma naa ti yɛtɔɣa ka n naan baŋ ni yɛn niŋ a shɛm. A dihi tabili ni a daa bi yi nyaaŋa, dama m ma ni n ʒim ku yɛlimi yɛtɔɣa shɛli o ni yɛli ŋɔ maa. Waato yi shɛli ninkurigu m-mali haŋkali n-wuhi o yɛm, man ŋun m-bɔŋɔ, man ŋun yɛl ni o bɔbi paɣa o dimbi n-nyɛ man mini a ni o dimbi n-nyɛ ti. Maa wuhi n yɛli maa. Man ni o kpi ŋun be kpe ŋɔ ni. A dimbi n-nyɛ ti nima. A bɔri maa ni yaagi o noli ka yɛtɔɣ shɛli yina o nol ni maa. M marafa na be duu kpe ŋɔ. Yaha zaŋ chaŋ. Ehe a o mi bi puhi a ka di na. A mali bia ŋɔ putaai ka a mali maa. Eh, m ma, a n daa kuli chɛrimi ka Afa Muktar boli ma nti yɛli ma ni n viɛli pam ni o di bi zaɣisi ka n na yi o bia. Ka daa din chɛ ka a niŋdi shɛm maa. N bi niŋ. A daa bɔri ma ka daa man di vuhi. Man. Dɔɣi a mini di vuhi bee o. Ninvuɣ karili n-yɛli ba shɛm maa. Chɛ ma, chɛ ma, chɛ ma. Ninvuɣ karili n-yɛli ba shɛm. Chɛ ma! Di tu ni yi mali ba ŋmɛri nyɔɣu. A daa bɔri ma. Nyin kul bi niŋdi haŋkali. Donzi, ni kamani alaafee kankaŋa. Ti liɣiri ŋɔ maa, silimiinsi maa liɣiri ŋɔ maa, n suhu yuri n-chani shɛm maa, n suhu zaa bi yuri n-chani shɛm maa. Di zuɣu yaa, like since ti ni start business maa yaa, m mi na yoola joint accounts. Liɣiri maa ni daa kana first, n daa nyɛla message maa ka a gba nya message maa. Donzi, so boli n-ti yɛn chɛ ya ka silimiingi maa send kaman irin 15,000 US dollar ka di bi kana ti ti accounts maa ka chaŋ nyin dollar, nyin dollar, dollar accounts maa puuni.